ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukru lillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah, kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajlis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita selalu berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Adab yang kedelapan daripada adab-adab atau ketentuan syariat yang berlaku pada hari Jumat, yaitu apabila masuk ke masjid, maka hendaklah menuntut saf yang pertama atau saf yang awal. Jadi bila masih misalnya saf nang awal itu kosong, nah, kita masuki saf awal itu. Adab yang kesembilan, jangan ia melangkah akan bahu orang pada ketika ia masuk ke masjid itu. Maksudnya gitu, urang sudah rapat, nah, lalu disingkanya bahu urang tu di apa ngarannya, dilingkahinya. Nah, itulah. Jangan. Ini termasuk adab seseorang yang berada di masjid. Adab yang ke-10, jangan ia lalu pada hadapan orang yang sumbahyang. Asal aja nang sumbahyang nini kada di muhara lawang. Kalaunya misalnya masjidnya masih ada, masih kosong, di muka masih banyak kosong, sakalinya sidin maurai napa ngarannya, maurai sajadah di mana, di hadapan lawang situ, nah, itu kada tasalah urang. Itu gin tu lah, mun kawa tu jangan dilalui jua pang di hadapannya. Tapi mun misalnya bakajal tu lah, nah, paksa ai. Nah, cuman mun kawa kada boleh pang dilalui, badiri ai kita dulu, biar ai tuntungakannya sumbahyang dulu. Nah, itu. Tu adab tu lah. Jangan sampai kita jua nang tasalah gawi tu lah, lalu menya urang malungkah. Tasalah urang kah, tasalah saurang kah tu lah. Jadi sama-sama tu lah memperhatiakan. Bila pacangan napa dilingkahi urang, nah, tu jangan di situ sumbahyang. Dan orang nang datang itu mun kawa jangan malungkahi tu lah. Jangan melewati orang nang sedang sholat. Bahkan di dalam kitab fikih itulah, apabilanya nang pas tu lah anunya, ada nang handak apa ngarannya, melewati, kita boleh maapa, maanu tangan kaitu nah. Bahkan nang kaya ini nah. Napa ngarannya? Pokoknya bilanya ikam melewati napa ngarannya, barisku ni kutampar ikam. Bahasanya tu lah. Nah, bakakarasan tu lah berarti. Nah, artinya daripada kada bolehnya mata melewati orang nang sumbahyang. Jangan lalu di hadapan orang yang sumbahyang. Adab yang ke-11, sunat ia duduk dekat diwal atau dekat tihang. Nang kaitu nah, misalnya tu lah, di higa situ lah, kada di muka sini, kada, di higa situ. Jadi napa urang tu kada kawa malingkahi tu lah. Nah, kada kawa malingkahi. Maka jikalau tiada mudah yang demikian itu, maka sunnah ditaruhkan pada hadapannya itu suatu yang menegahkan akan orang yang lalu pada hadapannya. Ni orang-orang dahulu ni lah, anu, napa ngarannya, masjid itu masih lain, kada tehal ni lah, tanah. Nah, orang-orang dahulu tu kan masih tanah, lalu bisa ditajak napa ngarannya, tongkat. Cak, tajak tongkat. Artinya napa ngarannya, jangan melewati tongkatku ni gin sini. Nah, kalau kita wayah ini sajadah, apalagi wayah ini baambal sudah tu lah. Nah, misalnya sajadah. Andak ai urai sajadah, nah, kada boleh melewati sajadah itu di muka. Nah, adapun misalnya di muka lagi, nah, taka muka tu lah pada sajadah, nah, berarti lewat sudah tu, boleh aja, silahkan aja lewat di situ. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Istatiru," ya kah? "Istatiru fi salatikum walau bisahmin." Anak panah lah. "Fa in ajazta fabsut musalla." Fa in ajazta, apa tu? Fakhuttu, ya kah? Fakhuttun amamaka khattan, ya kah? Iyalah, fakhuttu lah. Fakhatta kah? Fi'il madi kah? Fi'il madi lah. Fi'il madi lah. Fakhutta lah. Fakhutta amamaka khattan, gitu kah? Artinya, Di sini ditulis lam ajid lah. Makhrajahu ba'dahu kah? Halus banar tulisannya. Tidak didapat tempat keluar sesudahnya. Maksudnya napa ngarannya? Ulama-ulama hadis maksudnya kada menemui di manakah hadis ni letaknya. Cuma disebutkan napa di sini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah. Artinya, dinding olehmu atau letakkan olehmu pada ketika kamu sembahyang dengan sesuatu pada hadapan kamu, dan jikalau dengan anak panah sekalipun. Di anak panah ditajaknya di muka napa, di muka sembahyang, supaya tahu itu batas kita sembahyang. Amun wahini nyaman banar sajadah, mintu ja sudah. Atau nang kaya ini nah, ya ai dah. Maka jika lemah engkau akan yang demikian itu, maka hamparkan olehmu satu tempat sembahyang. Jadi andak aja sidin napa nang, napa ngarannya, tempat nang anu tadi, batas tadi. Dan jika lemah engkau akan yang demikian itu, kadada misalnya anunya nih, sajadahnya itu, maka engkau gores akan satu tulisan pada hadapanmu, akan satu goresan ya kita diguris ai. Nah, itulah. Adab yang ke-12. Jangan duduk di dalam masjid hingga engkau sembahyang tahiyatul masjid. Dan memadalah tahiyatul masjid itu dengan dua rakaat. Bila sumbahyang, bila masuk masjid, sumbahyang dua rakaat, bisa jadi khusus tahiyatul masjid, bisa jadi kena sumbahyang sunat wudhu kah, atau misalnya datang urang sudah napa ngarannya, urang sudah khutbah atau sudah azan, maka sumbahyang sunnah qobliyah Jumat. Nah, itu bilanya sumbahyang qobliyah Jumat, masuk aja sudah napa ngarannya tahiyatul masjid. Atau sidin ni misalnya tu lah, anu, kada handak jua misalnya napa ngarannya tahiyatul masjid, nah, boleh diganti dengan kalimat nang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi boleh itulah. Ada nang menyatakan sekali ja membaca itu di dalam Bidayatul Hidayah. Ada nang menyatakan ampat kali. Empat kali. Ada pulang nang bapandapat bila baudu sakali, bila kada baudu ampat kali. Nah, apa? Ada jua nang kaya itulah. Macam-macam ai pandapat ulama tu lah. Nah, nang mana nang handak kita gawi, handak kita lakukan, bagus saja tu sabarataan. Dan jangan engkau tinggalkan akan sembahyang tahiyatul masjid itu, jar sidin. Dan jikalau pada ketika khatib membaca khutbah sekalipun. Nah, jadi apabila kita datang, khatib sudah khutbah, nah, sumbahyang ai kita, sumbahyang tahiyatul masjid, tapi jangan melebihi dua rakaat dan sempurnaakannya itu. Jangan jua lambat banar tu lah. Cuma jangan ditinggal sumbahyang tu, jar sidin. Sekalipun anu, khatib sudah membaca khutbahnya. Tetapi pada ketika itu jangan dilebihkan daripada dua rakaat. Nah, ini sama aja lawan apa, kitab Bidayatul Hidayah di sini lah. Dan memadalah tahiyatul masjid itu, cukuplah tahiyatul masjid itu pada ketika itu dengan niat dua rakaat ratibah yang dahulu daripada Jumat itu. Misalnya kita napa, usolli sunnatal Jumat lah. Nah, itu qobliyah telah. Nah, misalnya kita napa datang telah, nah, cukup aja nang kaya itu aja sidin masuk aja tahiyatul masjid. Nya nang ngaran tahiyatul masjid itu anu sumbahyang sebelum duduk di masjid. Jadi jangan duduk dulu bahasanya tu lah. Jadi badiri dulu kita. Amunnya kita sudah duduk lain tahiyatul masjid ngarannya. Makanya biasanya tu lah bilanya orang masuk masjid lah, masuk masjid orang azan, nah, berdiri dulu sidin tu, berdiri, kada duduk langsung, lalu menjawab azan, imbahnya sudah tuntung hanyar ai sumbahyang. Nah, tu. Dikaranakan apa? Handak sumbahyang, mendapat pahala sumbahyang tahiyatul masjid. Nah. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan yang terlebih afdal itu bahwa engkau sembahyangkan akan tahiyatul masjid pada hari Jumat itu empat rakaat dengan satu kali salam. Langsung ja sidin tu lah. Sekali salam. Jadi ampat rakaat, berarti kada pakai tahiyatul masjid, kada pakai apa, tahiyat awal. Dan engkau baca pada tiap-tiap satu rakaat kemudian daripada Fatihah, Qul huwallahu ahad, hingga akhirnya 50 kali. Kada suah taamalakan kita ni lah. Ampat rakaat. Ini sungsung letang nini. Mun kada sungsung letang, kada kawa manggawi nini. Ampat rakaat, imbah Fatihah, Qul huwallahu ahad, 50 kali setiap rakaatnya. 200 berarti. 200. Alhamdulillah, kita balum pernah taamalakan nini. Mudahan inilah kawa kena nini. Berkah napa ngarannya? Berkah mandangari itu lah, berkah ada dibaca. Jadi pengetahuan batambah. Oh, nang kaya itu pang gawian orang bahari tu lah, orang dahulu, orang-orang salihin tu lah. Sungsung berarti ke masjid tu lah. Nang ini ni paling kada nini bisa sajam ada lagi kira yo lah. Ada sekolah. Kada sampai kalo lah. 200 kali ya. Bisa jam 10 datang nini lah. Datang ke masjid lah. Badahulu. Nang ini amal-amal orang dahulu ni lah. Nang kaya ini gawiannya. فقد نقل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن من فعله لم يمت حتى يرى مقعده من الجنة أو يرى له، أو يرى له. Majhul. Rawahul Khatib. Artinya, maka tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berbuat akan yang demikian itu, niscaya tiada mati ia hingga melihat ia akan tempat kedudukannya di dalam syurga, atau dilihatkan baginya. Nah, ini termasuk amaliyah, amaliyah orang dahulu yang napa, yang ketika sebelum mati dilihatkan Allah tempatnya di dalam syurga. Di antara amaliyahnya yaitu, ya tadi, sumbahyang tahiyatul masjid ampat rakaat, datang ni badahulu sungsung lah. Imbah Al-Fatihah, ayatnya Qul huwallahu ahad hingga akhir, dua, apa, 50 kali dalam satu rakaat. Berarti 200 kali. Nang inilah memang dasar bujur napa beistilah urang lah. Jadi hari Jumat tu memang beistilah bujur urang baamaliyah, baamalan ja kita. Mudahan ai kita kawa ni lah, mudahan kawa. Sakali barang maamalakan itu lah, mun kawa tu saban kalian pang. Ada misalnya pina waktu kosong tu lah, nang kita napa kadada kegiatan jua misalnya tu lah, nah lalu kita basungsung ai ka masjid. Nah digawi nang ini. Ya ada ulun suah pian lah, aneh jua urang tu aneh, napa anu salah jadwal. Jadi sidin tu datang hari Kamis, imbahnya sungsung ai datang sumbahyang badahulu. Sakalinya napa, imbahnya batakun, napa urang kada datangan jar. Kada datangan napa ujar ulun. Haw, hari ini hari Jumat kalo? Ah, Kamis, kaya ai Kamis. Pah, iya am jar. Iya am jar, kaya menyesal datang sungsung hari Kamis. Rupanya kada ingat. Nah, sidin tu lah. Am, ma ai jar lah. Kaya menyesal, ada penyesalan. Maka seharusnya memang bagus kalo lah sungsung datang ke masjid hari apa kah, hari Jumat kah, hari Kamis kah. Itulah kada jadi masalah ja, memang disuruh ke masjid. Makanya menyesal sidin kayanya tu nah, ma ai jar. Kasian jua pang urang tuha tu lah. Kada menyesal-nyesal kaya aja, bagus ai ka masjid. Sungsung. Ih, napa ja sidin kada datangan urang. Rancak tu jalan jam 10.30, 10.30 tu kan datangan sudah urang. Manyuruhakan mambunyiakan anu, napa ngarannya? Mambunyiakan anu. Wayah apa lagi mambunyiakan napa ngarannya? Urang mangaji ja sidin. Sakalinya salah jadwal. Salah jadwal. Hari Kamis. Kamis kaya ini jua. Nah. Iya am ja sidin. Napa iya am? Kasian tu lah. Nah, nang ini gawian urang dahulu ni lah. Adab yang ke-13, bahwa sunat angkau sembahyang pada hari Jumat itu ampat rakaat yang lain. Nah, batambah ni lah. Daripada sumbahyang tahiyatul masjid yang tersebut itu. Dan engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah akan surah Al-An'am. Panjang am urusan ini. Ya kalo lah. Nah, nang kaya ini gawian urang sakalinya. Surah Al-An'am. Mak ni lah. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah surah Al-Kahfi. Panjang lagi pada nang tadi ngini. Pertama surah Al-An'am, nang kedua surah Al-Kahfi. Sembahyang berapa? Empat rakaat. Dan pada rakaat yang ketiga kemudian daripada Fatihah surah Toha. Dan pada rakaat yang keempat kemudian daripada Fatihah surah Yasin. Nah, ini panjang lagi pada nang tadi. Jadi, pat nang tadi, napa ngarannya? Nah, nang ini basungsung bujur nini. Jam 9 sudah ada ngini di mana? Di masjid. Mun handak gawian nang kaya inilah. Tu gin mun hafal jua surah Al-Kahfi lah. Surah Al-Kahfi itu berapa? 110 dulu lah ayatnya. Setengah jam dah tu. Balum surah Al-An'am tadi panjang lagi. Rasanya panjang lagi lah. Rakaat yang kedua surah Toha, yang ketiga inilah, yang keempat Yasin. 20 ayat. Ya kah? 80 berapa? 83 lah. Nah, ini gawian urang dahulu luar biasa ni lah. Memang dasar Hari Jumat itu untuk beramal khusus. Dan jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, kada kawa sidin, maka baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah surah Yasin, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah Alif Lam Mim Tanzil, dan pada rakaat yang ketiga kemudian daripada Fatihah surah Ad-Dukhan, dan pada rakaat yang keempat kemudian daripada Fatihah surah Tabarakalladzi biyadihil muluk. Nah, surah Al-Muluk. Nah, ini gawian orang salihin salihin dahulu, memang dasar bujur kuat di dalam ibadah mereka. Nah, kita hanya bisa menyampaiakan aja lah, balum lagi kawa maamalakan. Mudahan ai barakat kita mendangar, barakat orang-orang salihin nang hebat-hebat seperti beliau-beliau ini, nah, kita kawa jua menggawinya tu lah, walaupun bagamat misalnya tu lah. Ya, misalnya kada kawa nang kaya ini, nah, paling kada ya misalnya surah-surah pendek tapi tasungsung jua datang tu lah, nah, ke masjid. Misalnya kada hafal di apa ngarannya surah nini, paling kada kita baca di luar sembahyang kada lah. Nah, di luar sembahyang misal tu lah. Mun kaya kita ni mun kada hafalan misalnya tu lah. Adab yang ke-14, bahwa jangan engkau tinggalkan akan membaca segala surah yang tersebut itu pada malam Jumat. Nah, surah Al-Kahfi dan lain-lainnya tadi itulah. Atau pada harinya, pada hari Jumat. Karena pahala membaca segala surah yang tersebut itu amat besar. Dan setengah daripada kelebihan membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumat itu, yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a suratal kahfi yaumal jumu'ati, adha'a lahu minan nur ma bainal jum'ataini." Rawahul Hakim wal Baihaqi fis Sunan. Sahih jar sidin Faidul Qadir di dalam bab mim. Hadis-hadis yang ditulis dimulai dengan huruf mim. Artinya, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada hari Jumat, niscaya diterangkan baginya daripada nur barang yang antara dua Jumat itu. Mendapat nur, menambah-nambah Allah akan iman seseorang, itu nur, nur cahaya itulah. Nur keimanan bisa itulah. Bisa jua napa ngarannya, apa, batambah-tambah, apa ngarannya, kabaikan-kabaikan seseorang. Nur itu ditambah Allah. Ada jua keampunan bisa jua, ada jua nang apa ngarannya mensyarahkannya, menerangkannya oleh ulama disebut dengan keampunan. Jadi antara Jumat lawan Jumat nang lain dibari Allah Ta'ala nur, yaitu nur keampunan. Nah. Ujar ulama, bukti diterimanya pembacaan surah Al-Kahfi pada hari Jumat itu, ia akan dapat membacanya pada Jumat yang terkemudian. Jadi, amun handak tahu surah Al-Kahfi kita ni diterima Allah, nah, tandanya yaitu kita kawa membaca Jumat nang akan datang tu kawa pulang kita membaca. Jadi bilanya anu berarti Jumat nang tadi, nah, itu tandanya diterima Allah. Kena bilanya kawa pulang Jumat akan datang baca, nah, itu anu, ya, nang kaya itulah saban kalian itu. Membaca nini satumat ja, paling satangah jam nya sudah, napa ngarannya, nya sudah lancar banar tu, satumat ai. Paling satangah jam tu lah. Dan setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a suratal kahfi adha'a lahu minan nur ma baina wa bainal baitil atiq." Malah. Rawahul Baihaqi. Hadis ini hasan derajatnya. Artinya, barang siapa membaca surah Al-Kahfi, niscaya diterangkan baginya daripada nur barang yang antaranya dan antara Baitullahil Haram. Sampai ke situ nurnya, cahayanya. Cuman apa ngarannya, mata kita banar ai kada melihat. Bila urang nang maamalakan itu, biasanya Allah memberikan, napa ngarannya, kasyaf kepada para aulia-aulia Allah, lalu aulia Allah ni melihat nur itu, napa, terang benderang sampai ke mana? Ke Ka'bah itulah, sampai ke Makkah. Jadi melihat orang nang matanya itu, napa ngarannya, anu, dan mata batinnya itu, napa ngarannya, anu, bersih ja kita. Mun kaya kita ni penuh dosa, banyak dosa ni, ya nang kada melihat lah, kada melihat anu amaliyah orang tu lah, nur. Dan setengah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a suratal Kahfi lailatal jum'ati aw yaumil jum'ah, u'tiya nuran min haitsu yaqra'uha ila Makkata wa ghufira lahu ilal jum'atil ukhra wa faddala thalatha," apa tu, ayyam lah. "Wa shalla alaihi sab'una alfi malak, alfa malakin hatta yusbiha wa ufiya min da'in wad dabilah wa dzatil jambi lah, wal barasi wal juzam wal fitnatid dajjal." Mungkin situ aja dulu lah. Dan setengah daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini menerangkan kelebihan orang yang membaca surah Al-Kahfi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengasih penyayang, maampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita, termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, undangan, anu, malam minggu depan ini, anu, membaca burdah. Nah, membaca burdah sama biasa. Nah, insya Allah ni sekali nang anu ni aja lagi. Imbahnya insya Allah bulan puasa. Habis bulan puasa, insya Allah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minna.